Decór bútore, decór baáre zedún asó, onora bekkúnore Allah pake hefazot gorouk. Hás gorí Arkanor zobinor bútore ze maa boináin ehón asé, e maa boináin bicí dukkór mazé, bicí ferecanir mazé, hás gorí kurbanor thaimor mazé añárar maa boináin górot táki nofarer. Allar hoda eén honódin nái, Arkanor zobinor mazé Rohingyar maa boináindóre nomaredde Mog Bormaye. Ó Rohingya baf báiyain, maa boináin ól, zedún báiyainde Rohingya koumor bálailla adde, Rohingya koumor hókolla onora bába sinta gorór, onora ekkán bábi soó. Ek Mog koume dinúaye miliyóre Rohingya koumore decótti baár goríbolla ekkán bála rasta neelaiyé, ziyán néki de asé onora dekór. Itará Mog koum iíne, Mog bagi iíne Bosidong elakare itará fana gorí félaiyé. Fana gorí faijjé dé kiyólla onora yián bála gorí hoi faro. Añára Rohingya zatottí duwá, tinnúa, sairgúa tonzim asé buli hoór, eçé bútore de asé zar zargín loi tete boói táikke. Tinnúa sairgúa asé dé héçe de asé hás gorí tinnúa Bangladecór zobinor mazé, uggúa ehón Arkanor zobinor mazé dekír, zibá guñça Arkanoré sóli nofarer. Kiyólla? Onora bekkúne bála gorí hoi faro. Bole zare buddí tare hoiyé dé onora hoi faro. Toi zibátti bol tákibo duwár mazé híbattí de asé buddíyo bicí tákibo. Ar ehón zibá hás gorí Mog bagi asé, itarátti bol edde buddí óiye dé kiyólla eén hoilé, itaráre foóila sátor mazé Bormar hókumote bicí modot goijjé. Ar Bormar hókumotor mazé ze ei Mogor militeri ókkol accíl, Mog bagir, Mog ókkol zedún accíl, iín bekkún militerittí neeliyóre Mog bagir mazé góillogói, átiyar só, saman só. Ar hítarattí fura Arkanot de asé maif ókkol asé, Rohingyattí ziín nái híin tarátti asé. Te hítara de asé decór kanun loiyóre baijjá, tará decór kanunor mazé accíl dé manúic, tará de asé koum uggúare keéngorí de asé ei decótti baár goríbo dé, keéngorí koum uggúare mari decótti alok goríbo dé, yían tarátti bála zana asé. Kiyólla tará kanunor manúic, tarár fúañti kanuni manúic asé. Ar tará híin Bangladecór manúic, Indiyar manúic, Sri Lankar, Nepalor ziín de asé Mog ókkol asé, híine de asé Arkan Armire, Mog bagire sáñt der, tarár de asé polisi ókkol der. Hétolla tarátti bol óiye dé, hétolla buddí óiye dé. Toi onora Rohingya zat báiyaindótti tinnúa sairgúa tonzim tákile onorátti akol buddí horí furai giyói, onorátti akol buddí nái, ezzonor ezzone de asé hásorot gorón, zat duáñre te bolón, zargín te hoón, zat talar mazé te hoón. Sobor bicóye bákka de híin onora nozano. Ek talar mazé hát maar fuain, 10 maar fuain bákka de híin onora no cíko. Tuáñra zodi musolmanor hók zodi adai goittá, tuáñra hían cíkita. Dhoóñr cúñço bekkúne miliyóre Arkanor zobinor mazé ze báiba asé, ze báiyain ín asé, onorár fuain ziín asé, iín loiyóre miliyóre onora Mog bagi iín loiyóre de asé onora mukabela goríta. Itará ehón dekór. Sairó dhakittú furaiyóre Mondur doóne ziyán Ali Thainjo hán cúrata accíl, yián hoda Rohingyar hoda bicí bála zaga accíl. Yiánoré hédinna itará mariyóre Mog Bormaye, Mog bagiye gaa mazé ki aní félaiye, tará jus aní félaiye, Bana Mondu ekkán elaka asé dé, ziyánor mazé Rohingyar bicí bocobac ehón. Toi itará Bosidongoré furai félaiye, gór duar furai di, farar mazé gorí maa boináindóre guli mari hoillar báñgi félaiye, dhor gólai di. Héndilla gorí Mondur mazé goríbolla sar. Onora aijjó foijjonto zodi asé dé zaga gánor mazé zodi sibi dóri raái no faródde óile Mondu Bosidong zailé goi halas furai giyói, Rohingyattú ar héçe tíya no foribó, táa no foribó, Arkanor zobinor girós kuwala no foribó. Hétolla hoóidde aijjó foijjonto thaim asé, añár báiyain murobbi ól, onoráre azur gorí hoó zadde ki, onorá Arkanor zobinoré sibi dóro, onorá fathafáthi no diyó. Onorá fathafáthi doonor mazé onorá luksan ódde. Eén taijjó niki Mog bagi íne barbar esthetmentor mazé tulí tulí hoódde noní. Rohingya ziín de asé, ei lidargiri gorér, ei ektiviti gorér, inor de asé baikot gorédde hítara, teceradde, corom dedde. Toi onorá uggúa de asé híjarar dhilla ói giyói, ehón tarálle miliyóre ziíne ham goríbolla hoór híinoré híjarar namor mazé diyóre tará tecerar. Ín onorare tecarat de né fura Ruáingare tecarat de? Tará zeén dhuáñre bolaiyé héndilla tuáñrattúno maa bóinain baf báiyain asó. Dec bidecór mazé Ruáingar nojuwan ókkol asé. Ínoré dawot diyóre tuáñrattú ziín asé, iín zodi miliyóre zodi tuáñra Arkanor zobinor mazé tíyodde óile ehón fura Ruáinga 40 lak bekkún ehón uggúa óiyore zodi tíyodde óile ei Mog koum ínor mara noforibó, iín hána gana Arkanore eri di zaibói. Te onora aij forzonto zodi nobuzódde óile Idor dinor mazé, eén hójor dinor mazé, kurbanir dinor mazé maa bóinaindóre zulum gorédde iín dekí baade onorattú gairot maiyédde óile. Toi ó bázi ól, onorar de asé Ruáinga hoité de asé nizottú nizottú no de corom laga banaiye. Ehón social media mazé ehón bana, onora dekódde TikTok sailé, YouTube sailé, Facebook sailé, bana Ruáingar maa bóinain rasta rasta. Toi endilla uggúa tuáñra koum social media mazé fori giyói, tuáñra decólla de nizor hókolla ekká gorí mehénnot goró na, bázi ól, ze zettí fai ettí tuló na. Onora engori TikTok, YouTube, Facebook or mazé aiyóre nas gan loiyóre fori tákile, ezzone ezzonor dhuáñ deháibolla zodi fori tákodde óile, onorar hailla binná zodi dec zargói de óile Mog koumor átot, to onora híya ki goríba? Hé? Ói Sataullah sáb Arkanor zobinoré sibi dóijje héçe asé, híba to hoór, aññí zetodin así etodin Arkanor zobinoré iri nodiyum. Toi híba to héçe cóhid óibo, óibo, honó ocubida nái. Híba ida asé cóhid óire, Allaye híbaré becók zane, jonnotot de né jahannamot de, uggúa mujahidoré. Onora nizor personal mamala félai eri, retana tani félai eri, háñsorot gora félai eri, zar zar gín tete zodi tíaiyóre zodi maródde óile fúañti noóileyo bázi ól. Arkan nan to basibó falla, maa bóinain to basibó falla, Arkanor girot to eddin no eddin kúalai faribá falla. Ze mori ze táki eri, tuáñra zaile ki tuáñrar fusali ar no bái, no zaibo né, zaibo incállah. Tuáñra ettefak óiye de óile bekkún zar zar video tete tulódde óile aññí folana party, aññí dosana party, ehón Arkanor zobinor folana zagattí mari diya. Onorattú zendilla Bormar hókumolloi larái goré, héndilla Mog bagilloi larái gorá foribó. Añárattú aam pablik Mogoré mara foredde no, Mog bagi zibá asé híbaré mara foredde. Zibá tuáñre maribólla aiyér, híbar loi tuáñttú difa gorí gorí hítararé fissá hoçá foredde. Añárattú Hindu, Borgua, Samma inoré dóri óre mara foredde no bázi ól. Saiyé abar hoibá pablikore giya tui maribólla buddí de, aññí honó pablikore maribólla hoiddé no. Zibá átiyar dóri óre tuáñre de añáre maribólla aiyér híbaré mara foredde. Añárattú Bormar hókumotoré mara foille mara forer, Mog bagiré mara foille mara forer. Zibá tuáñre de Arkanor zobinor mazé tái tuáñre de zibá zulum gorer híbar loi añárattú mojburan larái gora foribó. Hétolla hoiddé mor bázi ól, onora ziyán gorór yían bicí golot gorór. Allar waste aijjó thaim asé, onora retana tani eri, Háfez Sataullah loi de asé, théla thili diyóre onora decóre iri de félodde, decóre Mogor átot de félodde, yían onora bicí dhoóñr golot gorór. Gasór gula zoggúa honó ocubida nái, gas zodi tákedde óile, onora zodi gas haçi félodde óile gula hottí aibó bázi ól. Onorattú dec lagedde na, dec no báingo bázi ól, zendilla óibou, añárattú dec hodé yían lagibó. Hé decór mazé ze koum asé, híin de asé zodi fura zargói de óile, ar dec keéngorí loibá? Toi tuáñra nizoré nize mari, ezzonore ezzone mari zodi tuáñra decór hók nolodde óile, ó bázi ól, dec faiba né? Mog bagi dhahaiti híne, tará tará hoijja dileyó, binná hoijja dile házinna gom óiyore arbar aiyóre huzur Ruáingaré aiyó fit bagai mare gái. Apna mamala hoóde ín góror mazé, rastar mazé aile hoóde decólla. Toi tuáñra de asé nizor gín nize báfiyóre ekká gorí soó na, ki hoitám ar hoibálla de rasta no dekír. Ehón Mondu zodi zargói de óile halas, Ruáingar aikká bottí kessú gorí no faribó, aikká bot sairó dhahattí Mog. Aikká bot sairó dhahattí Mog, maille motor eddin dui dinor mazé aikká bútore hána gana eri diyóre zaibo. Ítarattú agottú Mondu lagedde. Mondu zodi fai de óile ítara Bangladecór, Indiyar, Sri Lankar Mog zedún asé, ínoré bekkún óile ki goríbo ítara? Halas, Ruáingar zobinor uore de félaibo. Ruáingattú hána gana gór sára, tor sára ói zaile giyói, eçe háñcot tái faribó né, Mogor háñcot, Mog fara bái Musolmane eçe edde no fare de eçe. Toi onoráre, onorár zaga zobinor mazé Mogore gór duar bañdí de félai, ar eçe zai no faribó tuáñrar. Nam nicán saf céc. Hétolla hoóidde onorá ekká gorí báfi soó, Háñcor átalla loi félaiye hoiyé de yían de asé añárattún bicí ocánti ói giyói. Hás gorí Mondur doine zaga yían bicí muhím zaga accíl Rohingya koumolla. Aijja de asé ei baár dec loi import ók, héndilla de asé, ei ar oinno héndilla aá za ók, bála rasta accíl yían ekkán zaga, ekkán cóor accíl. Mondu baade doine híyan eriya. Toi zende ítara zende háñcor átalla loi félaiye buli ar Mok koume mari. Te eçe Mondu ítara loibolla bicí saibó. Kiyólla ei háñcor átalla elakar mazé bicí endilla gáñthi ókkol accíl murar háñsa loi loiyóre. Te háñcor átalla lon mani yáni gáñthi zin accíl ín bekkún dái ói de noóibo. Ei sóminna mapora asé, hoóñsora mapora asé, sairombo mapora asé, ei hoóñjja bilor uttú mapora asé, udóngor mapora asé, héndilla górahári, górahári no, górahári asé né hoi no faron, górahári añára idde mapora no accíl. Ei udóng edde hoóñjja bilot, ei sóminnat, hoóñsorat, sairombot, ei hín dikki diya. Toi híya baade uikká andagor héçe de agolóttu mapora asé, górahári mapora no accíl. Te étolla hoóidde ba, ziyóre zaga iín zodi giyé goi de óile mapora iín zodi ei giya, ei militeri gáñthi iín zodi uçí giyé goi de óile hálas Mogor héçe céc, Mogor átot ói giyé goi. Étolla hoóidde mor báiyain, onorattú dec hóde yían lagibó, koum uggúa lagibó, onora ezzone ezzon no mariyóre, zar zargín tete goillé goró, bekkún mili zuli goillé goró, mogor Arkanor zominor baájore onora átiyar dóijje de onorar hók bone decóre sóñribolla. Allaye bekkúnor dase zanoré boccíc gorók, hefazot gorók. Mok Borma kafer iín loi mukabela gorí Rohingyar hók loibolla bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum.